Aktivitas merokok merupakan hal yang kerap terjadi di berbagai kalangan, namun tanpa disadari nih, kebiasaan tersebut tidak baik untuk kesehatan tubuh kita. Salah satunya yaitu mengeluhkan sering terjadi batuk. Dikutip dari Tribun Health, merokok adalah kebiasaan buruk yang memicu berbagai penyakit seperti penyakit jantung, stroke, gangguan kesuburan, dan kanker paru-paru. Tak hanya perokok aktif saja, asap rokok juga berbahaya untuk siapa saja atau dikenal sebagai perokok pasif. Bahaya merokok disebabkan dari kandungan 7.000 bahan kimia di dalam sebatang rokok. Adapun bahan-bahan kimia yang berbahaya di dalam rokok diantaranya nikotin, tar, karbon monoksida, dan benzena. Kandungan tersebut sangat berbahaya bagi kesehatan tubuh. Bahan kimia yang dihirup dari rokok memicu gangguan pernafasan sehingga mengeluhkan batuk. Untuk mengatasi keluhan batuk, sebaiknya berhenti merokok sebab selama merokok lagi akan kambuh kembali. Demikian informasi kesehatan yang saya sampaikan dan sampai jumpa di kanal Tribun Health selanjutnya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.